Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Chris Ben Fowler ba Buletin Ukas Iban 23 September 2021. Berita lemai tu dipunka enggau Kepala Menteri Datuk Petinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg deka datai bejadika projek ngemanahka Masjid At-Taqwa Miri enggau Bengunan Falak di Miri pagila. Iya dipadahka dulu agi bejadi projek ngemanahka Masjid At-Taqwa Miri. Masjid nya digaga bepun ari buah penemu ex-Kepala Menteri iya ke diatu Tuai Megai Menua TYT Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Alai pengerami nasih tanah projek nya suba diatur kena 20 Mac 1983 sebedau tembu kena 1 Ogos 1985. Kena bulan September 2018, projek ngemanahka masjid ba renggat keterubah berengkah digaga lalu tembu September 2021. Kena bulan September 2018, projek ngemanahka masjid ba renggat keterubah berengkah digaga lalu tembu September 2020. Muak kelemai Datuk Petinggi Abang Zohari deka bejadika Bengunan Falak, Miri ke baru udah tembu di luar Esplanade, Miri kena 13 Julai taun tu tadi. Berita di Pakan. Adun Pakan Tan Sri William Mawan Ikum udah nganjung bantu barang pemakai ngagai peranak 17 buah rumah panjai ti benung bejalaika atur mindah betagang diteritka PKPD. Pemeri nya dianjung iya nengah Palan Servis Dun Pakan kena hari Dua tu tadi ngagai peranak rumah panjai baka dia ian ketu. Pengawa nya mega ditandu ari siti ngagai peranak sembilan buah rumah panjai ti mega digulu Tan Sri William Mawan empu. Peranak rumah panjai ke nerima pemeri nya baka dia ian ketu. Bala tuai rumah ngarika sida serumah bela meri jaku terima kasih ngagai Tan Sri William Mawan ke udah ngayanka pementas nganjungka sida bantu barang pemakai maya bejalaika atur PKPD. Dulu ari nya, Tan Sri William Mawan mega bisi ngabas palan projek nyungkur tabak rumah panjai baru enggi Rumah Ubau di Ulu Wak Pakan. Penatai iya bisi disempulang Penulung Injina Opis Kereja Raya JKR Serikai, Robert Gani Silang kena Hari Dua. Projek nya digaga nengah agih belanja ari Projek Transformasyen Menua Pesisir RTP. Berita di Bintangur. Tanggungpengawa Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK majak disungkak ngambika sida mujur bejadika pelin perintah negeri. Adun Daro Safiee Ahmad madah, komiti tu nyaup perintah ngaduka pelin lebih agi baka nyeliah pengelekai Covid 19. Tadi kita telah melaksanakan majlis penutupan bagi khusus apa yang kita panggil sebagai uh, kepolisan komuniti. Tujuannya lah uh, untuk memperkasakan kepimpinan di peringkat akar umbi uh, yang kita sedang maklum di peringkat rumah panjang dan uh, kampung kerajaan negeri kita telah mewujudkan satu jawatankuasa yang kita panggil sebagai jawatankuasa kemajuan dan keselamatan kampung ataupun JKKK. Jadi uh, apa yang dilaksanakan kerajaan adalah uh, kita uh, memberi satu empowerment uh, ataupun kita uh, memberikan suatu kuasa kepada pimpinan di peringkat kombi untuk membantu melaksanakan dasar-dasar kerajaan khususnya dalam kita menangi wabak COVID-19 ini. Iya bejaku munyi nya ngagai media maya pengawa nutup program Licha Kepolisan Komuniti Pelilih Meradong taun 2021 kemari. Ba pengawa ke sebaka, Safiee madahka perintah negeri endang deka mayar pampas ngagai rayat enti tanah sida bisi kena tujah projek pemansang rayat. Samping itu juga pada majlis yang sama kita juga tadi uh, telah pun menyampaikan majlis penyampaian cek pampasan tanah uh, bagi projek rakyat uh, itu projek yang telah pun diuruskan oleh kerajaan negeri khususnya oleh Yang Berhormat Ketua Menteri itu projek uh, pembinaan sebuah jalan raya yang menghubungkan uh, beberapa buah pendapatan yang melibatkan kampung dan beberapa buah rumah panjang. Jadi projek ini saya sudah maklum adalah projek untuk kita uh, memberi kemudahan kepada rakyat khususnya dalam perhubungan. Uh, dan walau bagaimanapun uh, kerajaan seperti mana yang kita sudah maklum uh, walaupun projek ini dibuat untuk rakyat tetapi uh, segala uh, kos yang terlibat khususnya yang melibatkan pengambilan tanah hak milik yang telah jelas merupakan uh, uh, milik seseorang itu kerajaan tetap akan bayar pampasan yang sewajarnya mengikut nilai uh, harga pasaran. Bisi 33 iku nerima chek pampas ke beungkus RM189,680 ke diatur berebak enggau pengerami sehari nya. Nampung batang berita. Adun Batu Kitang Lo Ke Chiang udah datai ngabas projek ngaga Jalai Kuching-Serian enggau Simpang Kota Pedawan kemari. Tuju penatai iya sehari nya laban deka meda kediri empu jalai projek nya. Ke Chiang maya dirandau madahka mensia mayuh semampai besebana ketegal jalai sekut ari Batu 8 nyentuk Batu 13 sepengudah JKR nutup jalai enggau simpang tama ke pasar Batu 10, Kota Pedawan. Iya madahka diri udah ngatur randau enggau sida ke bekaul lalu ngarapka penusah nya ulih diputar enggau lengkas. Berita nangkan ke tu, bekaul enggau program vaksinasyen raban nembiak ke diatur ba Palan Meri Vaksin PPV Regimen Keempat, Kor Amor, di Raja Kem Penrissen Kuching sehari tu tadi. Ba program nya, 732 iku bala anak raban sedadu Malaysia ATM enggau pengereja pengawa Opis Menteri Ngetan Pengelikun Menua, MINDEF, datai betuchuk vaksin. Pemerintah UKAS Mariam Zanariah bisi datai ba pengawa meri vaksin ungkup raban nembiak nya. Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Saya kini berada di Kem Penrissen bagi meninjau perjalanan proses program vaksinasi COVID-19 bagi anak-anak anggota Tentera Darat dan Awam Kementah Zon Sarawak di Regimen Keempat Kor Armor Diraja Kem Penrissen, yang mana seperti yang kita lihat proses perjalanan berjalan dengan lancar serta dikawal dengan baik oleh anggota-anggota yang terlibat dalam program hari ini. Difahamkan jumlah penerima vaksin yang disasarkan pada hari ini ialah sebanyak 732 orang remaja berusia di antara 12 hingga 17 tahun daripada jumlah keseluruhannya iaitu seramai 1,200 orang bagi seluruh Sarawak dan yang menariknya di sini, mereka memberikan vaksin dengan menggunakan konsep pandu lalu dan ianya dilihat sangat memudahkan serta menjimatkan tenaga dan masa. Dan fokus hari ini tertumpu kepada anak-anak anggota para petugas barisan hadapan yang memberi kerjasama penuh bagi mempercepatkan lagi proses vaksinasi pada hari ini. Dan beberapa penerima vaksin yang ditemu bual rata-ratanya memberi respon positif selain berkongsi rasa teruja untuk memulakan sesi persekolahan mereka nanti. Gembira je. Itu je. Ada nervous sikit tadi? Oh, tak ada. Okey lah. Lepas sakit sikit? Tak. Tak. Gembira lah nanti boleh keluar pergi mana-mana, senang nanti. Tak payah risau apa-apa. Dah tu je. Nama saya Denny Dylan. Umur saya 12 tahun. Sekolah kat SK Saint Peter Simpok. Perasaan? Perasaan saya gembira. Saya tak sabar untuk masuk ke sekolah untuk jumpa kawan-kawan dan belajar dengan cikgu. Vaksin saya rasa tidak sakit dan selamat lah. Dan okey lah, selamat. Okey lah dan selamat. Nama Cersia Dinasia. Umur 12 tahun. Sekolah kat SK Wirajaya. Tak ada rasa sakit. Happy. Happy. Nervous sih? Tak. Tak. Dah. Kembali bersama rakan setugas di studio, saya Mariam Zanaria dan juru kamera Firoz Matrang melaporkan untuk Buletin UKAS. Nangkan kenyak penolong Tuai Direktor Servis Pengerai Markas 1 Division Kolonel Dr. Mior Adzahari Sagirudin Madah, programnya dipejalai ke sertai kelimpah dimiri ke dekat diatur pagila lalu dekat digulu 36 ikut balan biak. Okey, untuk maklumat semua, kita akan buat serentak pada hari ini kecuali di Miri. Kita akan laksanakan esok. Oh, 36. Kalau di Miri kita ada 36 anak-anak untuk disuntik. Kita rancang begitu, tetapi mungkin ada masalah macam individu, mungkin ada anak yang kita dapati mungkin tidak layak. Okey, kadang mungkin juga kita tengok ada masalah-masalah macam personal lah. Mungkin tak ada dapat hadiah waktu diberi temu janji. Kita akan aturkan temu janji kemudian lah. Mungkin itu kita akan buat secara statik lah. Tidak perlu melalui pandu lalu. Mungkin diresat dan dipepat berhampiran saja. Pun akan melaksanakan program vaksinasi ini. Jadi kita tengok yang mana yang terdekat. Anda kata, JKN ataupun pihak sekolah ada anjurkan masa terdekat, mereka boleh pergi ke sana juga. Tak ada masalah. Tidak semestinya kena ambil dengan ATM. Kita sama-sama kerjasama untuk memastikan anak-anak kita berumur 12 hingga 17 tahun mendapat vaksin secepat mungkin. Berita akan ketu. Tajak pan makai bak kedai udah dikemendarka, tang agi bisik kedai ngau restoran di Kuching Mengkang Puang. Perkara tu dipelabak ke bepuan hari mensia mayuh agi nangi ke pengelikun diri hari COVID-19. Pemberita UKAS bisi ngerandau beberapa iku sida ke bisi kedai makai sehari tu tadi bekaul enggau pekara nya. Sejak mulanya dine-in, didapati pelanggan sik lah semeriah yang dulu tetapi slowly lah nya bertambah mungkin disebabkan yang pertama orang masih takut lah. Alhamdulillah memang nampak increasing lah walaupun nya sik semeriah dulu mari. InsyaAllah. Untuk menjaga keselamatan semua orang lah. Vaksin, fully vaccinated. Then risikonya low risiko dengan contact casual lah, casual contact. And then ya ajak lah yang kami benarkan masuk. Kalau ada juga page, pelanggan yang ngembak anak, but still kami kena reject lah because of SOP lah. Alhamdulillah lah, lama sebelum tu yang boleh dine in, kurang sikit customer. Dah boleh dine in tu, okey meriah sikit. Sambutannya okey lah. Customer pun makin tambah, dapat tak lagi regular customer hari-hari. Naka tu dulu, Buletin UKAS Iban begulai ngaku Chris Ban Fowler ngau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube. Dikena ngujung ke Buletin UKAS lemai tu, kita sama belak berarti ke pesan ari Komiti Penyanding Penemu Orang Periman COVID-19 bak pengawal nyeliah ke pengelekai COVID-19 di negeri itu. Mensia mayuh ditangkan mengkang nitih ke atur Operation Standard SOP ke udah ditetapkan dikena ngelaban igi penyakit ti tau naban ke nyawa tu. Sekali lagi, dekat madah vaksin ukai ngasuh kita kebal, nya alai kita mesti bersaup nyeliah ke COVID-19 ari kemajak ngelekai.